Inggito. Ano ba ang sanhi sa pagkakaroon nga po ng bad breath? Unang-una nga po niyan, baka kayo nga po ay merong sinus o nasal infection. Lungs diseases, pag kayo nga po ay nanigarilyo, isang sanhi o isang kadahilanan po yan. At maliban nga po yan, kapag kayo nga po ay mahilig kumain ng mga maanghang na mga pagkain, yan nga po ay isang dahilan sa pagkakaroon nga po ng bad breath o kaya maamoy na hininga. Ang kombinasyon na isang basong tubig at 1 kalahating kutsarang asin at 15 pieces na lemon at 1 kalahating kutsara nga po ng honey, yan nga po yung pinakamaganda na pang-cleansing sa ating nga pong katawan o kaya sa ating nga pong intestine para lahat nga po ng lason sa ating nga pong mga internal organ, yan nga po ay matatanggal at malilinisan. At ang ating Doc Herbal Capsule 700 mg, isang sa umaga, isa sa tanghali at saka isa sa gabi. Ito sa Dr. Inggito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Labanan ng mga sakit. Uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Magbibigay ng complete nutrients para sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, uminom na ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Mabibili sa inyong mga suking butika, groceries at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Inggito. Hanggang sa mga susunod na edisyon. Pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibilis sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity, laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Boses ni Juan, pakingigan dagiti arang-eng, karirik na dagiti umili, opisyales ken bumarangay, mangigan dagiti nagdumakomento, diskusyon, kadagiti nagduduma nga issues. Boses ni Juan, mangigan dito'y RPN, DCRL, Radyo Ronda Batak. Boses ni Juan! Sino magkakaroon
Taguyod sa magsasaka! Agri, sa Agri, umagri tayong muli. Sa Agri, agrikultura, sandigan ng ating bayan. Buong bansa, nakikinabang. Umagri at magkaisa, proteksyon laban sa smuggling at importasyon. Umagri tayong muli sa Agri. Muling itanim sa Kongreso, Agri, patuloy ang paggawa ng mga batas para sa proteksyon at tulong pinansyal ng agrikultura. Umagri tayong muli sa Agri. Number 88 sa Balota. Political advertisement. Paid for and by Agri Portuguese. Flores Street, Ermita, Manila. Ibutos Engineer Albert Dagyuchua para Vice Mayor Ciudad Tibatak. Batakin nyo ay pangpangrona na progreso, ay kaligagom na naraksakin na anus, na puno nga agserbi. Tumulong awan may dumduma sa pasapti, panagayat na alistot serbisyo na kasani Albert Chua. Iginat na dalo sa nagang para Vice Mayor Engineer Albert Chua. Ibutos Engineer Albert Dagyuchua para Vice Mayor Ciudad Tibatak. Gagayem ken kakabsat at to'y di anak gayem ken kabsatyo. Konsehal Bubot Franco Crisostomo iti Ciudad Abatak. Ken umaymanen agun unnoy kada kayo. Kainton matanunan iti aldaw apan nagpipili. Diyon tok maliplipatan kada iti nadayaw apan lutayo abutusan. Konsehal Bubot Franco Crisostomo. Pailayon ang konsehal iti Ciudad tayo Batak. Numero 5 Tita Balutayo. Bobot Franco Crisostomo. Pailayon ang konsehal iti Ciudad tayo. Numero 5 Tita Balutayo. Napadasanin iti napanagserbi, natulong, naayat, naasi, napakumbaba, kagunan na, alisto nga sa setgan. Bobot Franco Crisostomo para konsehal. Numero 5 Tita Balutayo. Ibutos tayo, ilayon tayo. Bobot Franco Crisostomo para konsehal. Numero 5 Tita Balutayo. At tuy manen, ti mangirupir ti kalentegen tayo at taga Ciudad Tibatak. Pailayon, kas konsehal, abogado Joel Reyes Garcia. Numero 9 ti Balota. Nateneb gag Pampanday Linteg, kas bukal ti Segundo Distrito. Pailayon manen, akas konsehal Tibatak. Ibutos, abogado Joel Reyes Garcia. Number 9 Tibalota. Abogado Joel Reyes Garcia. Aladin Tupinyo Santos, kandidato para bukal ti Segundo Distrito ti Ilocos Norte. Tulbek ti Panagduras, karili programa para kaniyag tutubo. Nataingan, kastapay ti Benek ti Edukasyon, Agrikultura, Turismo, Pakiramanan ti Panakasalwat ti Aglawlaw. Intay butusan para bukal, iri Segundo Distrito. Aladin Tupinyo Santos, intay aming butusan para bukal. Aladin, Aladin, Aladin Tupinyo Santos, ilayon a bukal dito'y Segundo Distrito. Engineer Aladin Tupinyo Santos, numero 6 ti Baluta, ilayon a bukal ti Segundo Distrito ti Ilocos Norte. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Tawi daktak no umay agpaagas. Indem nga tawenin daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangneg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21 in 1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipod nagusara kadagitoy, nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O, halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural na natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, kaubay sigurado, kaubay protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Hope. Matay 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Hot Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi!
Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya! The double whitening tea papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. This song is brought to you by M. Luwilier. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. Lahat sigurado. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Nadano ng manintintay pa nagpipili. Ibotos tayo, James Paul Castro Nalukta, a para bukal, iti may kadwa distrito dito Ilocos Norte, na tenleben ti serbisyo, kenadong ti kapadasan na iti panagserbi. James Paul Castro Nalukta, para bukal, numero 4, dita Baluta. James Paul Castro Nalukta, boses dagiti bumarangay. Ibotos tayo, isubli tayo, iti pagpandayan ninteg iti probinsya. James Paul Castro Nalukta, para bukal, numero 4, dita Baluta. Ibotos tayo, James Paul Castro Nalukta, para bukal. Summer na naman, kaibigan! Kaya't kaliwat kanan na naman ang mga promos! Ito ka na sumali sa K-Summer Deals and Prizes ng K-Cervico! K-Summer Deals and Prizes mula April 1 to May 31, 2025! Get a chance to win the following prizes! First prize, Beal Sol I-125. Second prize, Acer Travelmate. Third prize, LG Refrigerator. Fourth prize, Oppo Reno 10 Pro. Fifth prize, Panasonic TV. Sixth prize, LG Washing Machine. Seventh prize, Haya Cooking Range. And the grand prize, trip to Bohol for 4. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi apat kayo! K-Summer Deals and Prizes. Raffle draw. May 54 peso down payment on selected appliances. 0% interest on selected gadgets and appliances. Cash discount. Exciting freebies on selected appliances. K-Summer Deals and Prizes. Raffle draw will be on June 14, 2025. Visit our page for complete details. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 219143 Series of 2025. Ti K-Cervico Batak, ket masarakan iti Marcos Highway, Batak, Paway Road, Barangay Kaunayan, City of Batak, Ilocos Norte. Ken ti branch na iti Ilitiban na Ilocos Norte. Ken pinili Ilocos Norte. K-Cervico. Cecilia Marcos tayo para gobernador Ilocos Norte. Servisyo ang mapagtanggad. Ako'y Tinanay Sesyo ay ayaten kayo amin. Airtime for this broadcast was provided free of charge by Ramon Manoto, Barangay Kapadispisan, Pagudpud, Ilocos Norte. Kakailian, Padurasan Tayupay, Ilocos Norte, Matthew Marcos Manoto. Agtultuloy nga agserbi, Matthew Marcos Manoto para Biseng Gobernador. Mangtiyag, mangpaturas, mangpasanta, kaya tayo. Ibotos, Matthew Marcos Manoto para Biseng Gobernador. Airtime for this broadcast was provided free of charge by Neldo R. Marcos, Barangay 10 and Lacub, Batak City, Ilocos Norte. Kakailian, iti syudad ti Batak. Ilayon tayo akas konsehal ni Konsehal Christopher Kojak Lagmay, numero 10 iti Balota. Ti konsehal mangisakit ti pagsiyatan ti kaduan, ken mangidanon ti pudno a serbisyo, mga ayat kada kayo amin at taga syudad ti Batak. Ibutos, Konsehal Christopher Kojak Lagmay, para konsehal number 10 ti Balota. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak,
member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 10:06 nga minutos, kalpasan ti oras ti alauna. Barong-arima. At tuyan ti programa ng may manglingmingay, ken mangrayrayaw kada kayo dinaldawaldaw. Barong-arima. Maawis kayo nga rod ngagdingig. Barong-arima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlimeng ti talento iti panagkantaan. Barong-arima. Programa mangtulong kada kayo, babaen ti panagbaling nyo ananay kumakanta iti kailupuan. Barong-arima. Mangmangigan. Limpailaeng RPN, DCRL Radio Ronda, Patap, Ilocos Norte. Barong-arima. Baru Warimot. Pero na imbag nga malem tayo amin nga sa ngapada, sumangbayan ka na kayo di programa tayo, Barong-arimat Music Festival. Nairantang ngayon kay pagliliwaan, paglinglingayan no kastoy nga oras ti madanunan. Nagayda kang ganati oras ti alas 2. Hintay manen pagdranggayan digiti agkakapintas nga sunsunata dito kay Lukuan. At katata pilang agserbi ti biyang tima sa control ni the engineer Mark Tuliao. Kasama tan ti chief technician tayo ni engineer Mike Ramos. Ken supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken syempre ito inumo ti biyang testimonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Kadagiti kayat natin kumablaaw, mabali tag text iti 0962-319-4703. Ken mabali iti ag text ken agtawag iti 0935-804-3395. Deno pa bagay matiro dan ti panglukat tayon nga ayog bilang musika. Baru Warimot. Payen
Lawen papagayam deta ti sunata nga napalwan na naidumduma a paggayam. Kadita, agsubsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Arimat. Okay, kablaon tema ni Ma'am Fia Aquino, dita barangay Kalayab ni Sir Edwin Aquino. Naimbag ngayon kay panagbuy-buya. Ay kasama tan ni Ninang Nena Patricio, naimbag nga Malemyo. Uncle Orlin Galano and family ni Best Delay kanyan ti Merlin Bacod. Nangro naman dita balay, naimbag nga inkay panag dengdengeg kayo. Kasama tan good PM Sir Idol, happy viewing Sir Idol, God bless. Kuna ni Mami Chita Ung Tubera. Anak, kumusta kan Mami Chita? Ken kasama ni Mami Rosalinda Bumanglag dita barangay 10 San Nicolas, Ilocos Norte, ni Ate Vilma makabiyog ni paring Michael de la Cruz kasama ni Sandoval. Kumusta kami dita barangay Balakad, Lawag City, kasama ni Mang Jun Salmasan dita barangay 48A Kabungaan, Lawag. Ken kasama ni Compadre MM. Kung na pa dito Sir Idol, i-request ko man tay kanta nga ulbod. Isagot ko kanigi tay ulbod nga agayat. Ulbod man nga lilaw. Ano wala. Madamdama. Okay, sawali pa yung sonata. Isagot ko man ken ka Mami Chita. Dito nga kanta. Narikna Dai tu'y kadi Biyak ko ti suapak mo Tinapuno nga ayat Nga indaton ko Pategan, sumobli ka biyak ko Uraye di altaw nga isasangbay mo Taday ta, di nabukel na arapan Talinae dito'y kaunggan ti puso at dahay kati nabati alam nama tinarakrak nga yata masangal tapay nga ta Tungkal tibiak ayatek laengket siksikan Wen biak ko aganos ken agiptura iti gaput ulpit mo kanya Day di karin-kari indaman narakra Napukaw manami day di nga arapaan Ay kadi nabati
Okay, alaman kakayam Ken Kabsat. As usual, I'm fine, Sir Idol. Good PM ko na ni Mami Chita Ong Tubera. Alaman la. At yaro na dati request mo, Mami Chita. Okay. Alauna 29, padanan nyo ti news break tayo papagaya. At din natin request mo, Mami Chita Ong Tubera. Napanamon, detay request mo. Gari kata kitain taman. Day jelatan. Okay, gari kata kitain ta detay request mo, Mami Chita. Apay, dati mangululbud king kaya. At dati mangululbud king ka. Babamlatan, ipasadyos mulatan. Deta mangululbud king kan. Okay, ato yan. Datay request mo. Okay, detarod kagayam karabsat tay sunatang napalwan ulbod manangal lilaw. Good PM Mari Rosalinda Bumanglag, happy watching. Kunapa dito ni Mami Chita. Ken kunana pa ditoy.
Thank you, sir. Idol. Magustwak lang, sir, idol. Hala, wala. Good PM, Met. Ken ka, Mariko, Chita, Tobera. Happy watching. Ingat lagi. God bless. Kung napay dito ni Mami Luming. Pero papagaya, mintay ito aro din padanon. Pandayin tayo tituloy. Kung natayuman, gayam ken kakabsat. Nga padanon programa tayo. Kalpasan laeng. Kadagiti sumagumanong pamalagip tayo manipo diti technical studio. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:35. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naibang oras yung kagayam kinabsat, manipo dito News Center Station RPN DZRL Radyo Ronda Batak. At ito ikaw dyan nga damag inatango oras sa kinaswanin ti DOJ ni dati Presidential Spokesperson Harry Roque. May naig ti pan na kay iramraman dito iti pan nakatiliw ti Scam Hub ijay Purak, Pampanga. Ni Roque ket kinaswan ti Qualified Human Trafficking iti Angeles City Regional Tri-Court ijay Pampanga. Nakaswan pa ni Cassandra Ong ken 48 at dumapay nga agtagikwa opisyal ken empleyado ti kumpanya ti Whirlwind ken ti Lucky South 99 ti Philippine Offshore Gaming Operator nga inakusaran amang patpataray iti scam farm akaraman iti trafficking. Iti resolusyon ti Piskalya naiwayat ti krimen iti dakkel nga sindikato iso akaraman dito iti section 6 tilinte gamay sa anan bailable offense. Impeteng ti DOJ maipagharop na benepisyaran ni Roque iti panangiluarong dito nga marenyo ti internal gaming license ti Lucky South 99. No sa dino inadmitir ni Roque nga nagbalin nga abogado dito iti Whirlwind iti may isang ejectment case. Malaksin iti dito inadmitir pa ni Roque tinulungan na niong iti panakitaripdong iti Philippine Amusement and Gaming Corporation wenno pagkora para iti renewal ti Philippine Offshore Gaming Operators License iti Lucky South ngem kunana asaan nga amin digitoy ket na mangipasimudaag amay sa klase ti trafficking. Kabayatan na kunapay ni Roque ket agdama nga dayjay Hague Netherlands para iti Alizom application na no sa dino nga impeteng ni Roque ang makakapaspasariso na ti political persecution iti Administrasyon Marcos. Dahil tadi ikaw dyan nga damag inatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipo dito News Center, ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:38. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Huwag magpalito. Sabi ng mga eksperto, DOK, Doc Herbal Coffee 15-in-1, Doc Herbal Coffee 15-in-1. Nagkaroon po ako ng bukol sa liig at nung narinig ko yung Doc Herbal Coffee 15-in-1 at Doc Herbal Capsule Super Gold sa radio, aking sinubukan po agad ito. At sa ngayon, lumit na po ang aking bukol. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, makabloom sa charm, walang amoy kulong.
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwang mera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. Ang probinsyano ay dondo, basta probilohi. Ang probinsyano, number 60. Ang probinsyano party list, sisentang sa balota. Ang probinsyano, number 60. Ang probinsyano party list, basta probilohi. Political advertisement paid for by Ang Provinciano Party List, Manila address 15A Scott Ralia Street, Barangay Laging Handa, Quezon City by John Moises Briagas, Benny Imperial Street, Legazpi City. At tuyen kailian, si anak ken kabsatyo, James Paul Goro Castro na lukta, tipay subli, para vokal, ti segundo distrito, numero 4, iti balota, ibutos. Wen gagaygem ken kakabsat, isudayta ni James Paul Goro Castro na lukta, umay abot undoy tinananay a suportayo, ket tanapatig abutos yu, di yu kumaipaida. Inton Mayo 12, James Paul Goro Castro na lukta, isublitay kumaisuna a para bukal, ti segundo distrito, number 4, iti balota, James Paul Goro Castro na lukta, iti to amin, ibutos. Ibutos Engineer Albert Dagyuchua para Vice Mayor Ciudad Tibatak. Batakin nyo ay pangpangrona na progreso, ikaligagom na naraksakin na anus, na puno nga agserbi. Tumulong awan may dunduma sa pasap, di pa nagayat na, alistot serbisyo na, kasta ni Albert Chua. Iginat na dalo sa nagang, para Vice Mayor Engineer Albert Chua. Ibutos Engineer Albert Dagyuchua para Vice Mayor Ciudad Tibatak. Dita'y tulip-lipatan na butusan, Blue Martyrs para konsehal. Ken Blue Martyrs namnamain yung to, itinapudno a pinagserbi. Blue Martyrs numero 11 ti balota, kinapudno iti pagrukuda. Ibutos tayo ni Blue Martyrs para konsehal Ciudad Tibatak. Blue Martyrs, tayo mapagtagang, ibutos para konsehal. Blue Martyrs para konsehal. Dagayem madagpimanentay tao nga mapagtalkan. Dagayem ken kakabsat at tuy manentay sa laklib ken kanasagi ti babay. Kishel galakgak puntilan, ilayon tayo manen, para konsehal iti Ciudad Tibatak, numero 16 ti balota. Sang-sang kamay sa tayo manen, para kin ni Kishel galakgak puntilan, itultuloy na nata iti pinagserbi na katatayo. Kishel galakgak puntilan, numero 16 ti balota. Kakailian, iti Ciudad Tibatak, ilayon tayo akas konsehal ni Konsehal Christopher Kojak Lagbay, numero 10 iti balota. Ti konsehal mangisakit ti pagsiyatan ti kaduan, ken mangidanon ti pudno a serbisyo, mga ayat kada kayo amin at taga Ciudad Tibatak. Ibutos Konsehal Christopher Kojak Lagbay para konsehal number 10 ti balota. Manipot iti number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam ng masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Kasta the Smart iti Dishwashing Paste. At the double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko ta. Tanggaling-galing mo Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Ikot para gumit pa siya. Hello Bright Bar Food. Isang lagatan
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Nagpadumit man siya. Hello Ride Bar Blue. Isang abalang ka. Tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nakakabwisit ka talaga eh. Oo ko na. Eno. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo ng 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee, magtimpla na! Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabigay buhay. Dito na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong taho vendor. Hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Mayroon din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaap sa paligid ng paningin ko. Nagbe-bled din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For healthy eyesight, mag-iBerry na! Boses ni Juan, pakingigan dagiti arang-eng, karirik na dagiti umili, opisyales ken bumarangay, mangigan dagiti nagduma komento, diskusyon, kadagiti nagduduma nga issues. Boses ni Juan, mangigan dito yung RPN, DCRL, Radyo Ronda Batak. Boses ni Juan! Sino magkakaguyod sa magsasaka? Agri, sa Agri, umagri tayong muli. Sa Agri, agrikultura, sandigan ng ating bayan. Buong bansa, nakikinabang. Umagri at magkaisa, proteksyon laban sa smuggling at importasyon. Umagri tayong muli sa Agri. Muling itanim sa Kongreso, Agri, patuloy ang paggawa ng mga batas para sa proteksyon at tulong pinansyal ng agrikultura. Umagri tayong muli sa Agri. Number 88 sa Balota. Political advertisement. Paid for and by Agri Portuguese. Flores Street, Ernita, Manila. Kandidato para konsehal ti Siyudad ti Batak, Rizal Pagtama Castillo, mangipaay tinaranyag a serbisyo na teneben iti panagserbi, gaputa namin talo a termino, a barangay Kagawad, namin 2 a termino, iti kinakapitan. Iti sangapulo ket siya matawen nga inna pa nagserbi. Nagserbi pa nga INEC Area Manager iti Siyudad ti Batak, kastameten nga INEC Area Supervisor. Numero 4 ti Baluta, intay butusan para konsehal ti Siyudad ti Batak, Rizal Pagtama Castillo. Apua kakailian iti Apaway Ilocos Norte ni Edgar Corpus Padayaw. Yan umaymanen agun unnoy kada kayo kay di maminsan pay agun daway ipaayo ko mga rutmanen tanapuslon ken suportayo ken kuana. Edgar Corpus Padayaw ang para konsehal taadon ti kapadasan na ken kapuanan na. Edgar Corpus Padayaw numero 12 ti Tabalutayo natulong manakigayem ken kang runan na alisto nga sa asetgan ken kang runan na saan nga agin kukuna. Ngarod intun madanunan kel daw a panagpipili di tayo tuliplipatan na butusan. Edgar Corpus Padayaw, numero 12, ti Tabalutayo. Edgar Corpus Padayaw, para konsehal, itiili tayo Apaway Ilocos Norte. Edgar Corpus Padayaw, para konsehal, numero 12, ti Tabalutayo. Kandidato ti Tim Marcos. Ibutos tayo, isupli tayo, ijay konseho. Edgar Corpus Padayaw, para konsehal, ibutos tayo. Summer na naman, kaibigan! Kaya't kaliwat kanan na naman ang mga promos! Well, bring on it all you want. For cute, heavenly eye.
Dito ka na sumali sa K-Summer Deals and Prizes ng K-Cervico. K-Summer Deals and Prizes mula April 1 to May 31, 2025. Get a chance to win the following prizes. First prize, Bill Soul I 125. Second prize, Acer Travel Mate. Third prize, LG Refrigerator. Fourth prize, Oppo Reno 10 Pro. Fifth prize, Panasonic TV. Sixth prize, LG Washing Machine. Seventh prize, Haya Cooking Range. And the grand prize, trip to Bohol for 4. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi apat kayo. K-Summer Deals and Prizes. Ruffle Draw. May 54 peso down payment on selected appliances. 0% interest on selected gadgets and appliances. Cash discount. Exciting freebies on selected appliances. K-Summer Deals and Prizes. Ruffle Draw will be on June 14, 2025. Visit our page for complete details. For DTI Fair Trade Permit Number FTB 219143 Series of 2025. TK Cervico Batak, Kit Masarakan, iti Marcos Highway, Batak, Paway Road, Barangay Kaunayan, City of Batak, Ilocos Norte. Ken Tibras na, iti Ili Tiban na, Ilocos Norte. Ken Pinili, Ilocos Norte. K Cervico. Adtoy manen, ti mangirupir ti Kalentegenta kas konsehal, Abogado Joel Reyes Garcia, numero 9 ti balota. Natenneb gagpampanday linteg, kas bukal ti segundo distrito, pailayon manen akas konsehal ti Batak. Ibutos, Abogado Joel Reyes Garcia, number 9 ti balota. Abogado Joel Reyes Garcia. Aladin nasingpet, makajos, isuti masideg kada kayo. Ilayo na bukal, iti segundo distrito. Engineer Aladin Topinio Santos, number 6 iti balota. Napadasanen, tigabaylan na kasagpan pandaylinteg. Ibutos, Engineer Aladin Topinio Santos para bukal, numero 6 iti balota. Engineer Aladin Santos para bukal, iti segundo distrito. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time,
Okay, kunanad to'y gagayam ken kabsat. Thank you, Mare Luming, for your mention. Happy watching, Mare ko. Ingat lagi. Apo ni Mami Chita, ni kad Mami Luming, detag mensahe ket ni Mami Rosalinda, maturog kan saya, Mami Chita, ni Mami Luming, busy-busy, nga mapan makipes-pesta di Jay Bangge. Agyan sapay kay Jay Banggen. Ni Mami Pilomena Luming, agamaw pilaran. Mapamakipes-pesta di Jay Bangge. Iso nga di na masangot buy-buya, mayawawan kan Mami Chita. Mami Rosalinda, dito yung request one.
Pero papagayam, detarod ti sunata nga napauluan iti narigat ti manglipat, kaskid daw ni Mami Rosalinda Bumanglag dita Barangay 10, San Nicolas, Ilocos Norte. Pero papagayam, aga sublinto ti programa tayo. Benita ito ni ti sumaruno nga programa tayo kunak man ket ti parikot ken pamagbaga. Kalpasan lain kadig iti sumagman na pamalagip manipod ti technical studio tayo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, may sa minuto kalpasan, ti oras ti alas 2. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayam kirabsat, manipo dito News Center te Stasyon RPN DZRL Radyo Ronda Batak. At ito digiti kao dyan nga damdama, ginatang oras kinumendaran ti sanggunyan palayuan digiti sanggunyan kabataan dito Ilocos Norte kalpasan nagunod. Bueno, nagunod dati sa gasota porsyento as submission rate iti evaluation ken monitoring form 1. Second ken ni Mr. Willie Jake Sibat, ti mangidadaol ti Ilocos Norte Youth Development Office, kadagupan kadi iti amin nga sanggunyang kabataan dito'y probinsya, ti laing Ilocos Norte, tinagugunod iti daytoy. Maragsakan ni Sibat, gapot binigbig ti sanggunyang palawigan, ti dakkel, nga akem dagiti agtutubo iti komunidad, kang runaan na kadi iti isa-isangkat nga nagduduma programa ken proyekto tapno aladapay may tandudo ti probinsya. May palagib maimunan abiligbig ti National Youth Commission dagiti sanggunyang kabataan gapoy ti nagunudda nga accomplishment itay kalabes. Kabayatan na naduktalan ti Ilocos North Electric Cooperative no INEC at ti kuranapnit iti may tudtudo arason ti panagpukpukaw ti kuryente kada sumagmano nga lugar dito Ilocos Norte. Daytoy ket babaen kada iti paniwayat ng inspeksyon kada iti linya ti INEC. Basar ti INEC dagiti mapaspasaran ti panagawan ti serbisyo ti kuryente ket iti Litipaway, San Nicolas ken Castameten pakaibilangan iti syudad ti Lawag. Dagita kao dyan kadamdama ginatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:03. Dahil nga oras, sidandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1. Adan iti glutathione, collagen, ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi, ken mang papintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Chef ni Berlina Argel nga tagagabot norte, umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo, tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko. Kay da kayo nga adda saki na nga high blood. Siya high blood nga talaga pasaran di pay ag uminom ti maintenance konta na pintas ti na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangin ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kadagiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalinak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1, ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag,
tunggal umisbunak ket adda may kuyog nga rugit iti bagi ket naawan iti panagsaksakit akin kanigid nga pusong ko ken makontrol na pa iti presyon ken napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasen nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18 in 1 ken iCure Capsule 750 mg tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luelier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ang online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized sa funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad na serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when na sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti ususarenda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batac. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Gagayem ken kakabsat at to'y di anak gayem ken kabsatyo Konsehal Bubot Franco Crisostomo iti siyudad Batac ken umaymanen agun unnoy kada kayo kainton matanunan iti aldaw apan nagpipili diyon tok maliplipatan kada iti nadayaw apan lutayo abutusan. Konsehal Bubot Franco Crisostomo paylayon ang konsehal iti siyudad tayo Batac numero 5 dita balutayo. Bubot Franco Crisostomo paylayon ang konsehal iti siyudad tayo numero 5, dita balo tayo. Napadasanin, iti napanagserbi, natulong, naayat, naasi, napakumbaba, kagunan na, alisto nga sa setgan. Bubot Franco Crisostomo para konsehal. Numero 5, dita balo tayo. Ibutos tayo, ilayon tayo. Bubot Franco Crisostomo para konsehal. Numero 5, dita balo tayo. Cecilia Marcos tayo para gobernador Ilocos Norte, servisyo ang mapagtanggad. Ito'y Tinanay Sesyo ay ayaten kayo amin.
Airtime for this broadcast was provided free of charge by Ramon Manoto, Barangay Kapadispisan, Pagudpud, Ilocos Norte. Kakailian, Maduraasan Tayupay, Ilocos Norte, Matthew Marcos Manoto. Agtultuloy nga agserbi Matthew Marcos Manoto para Vice-Gobernador. Mangbiag, mangpaduraas, mangpasanta, kaya tayo ibotos Matthew Marcos Manoto para Vice-Gobernador. Airtime for this broadcast was provided free of charge by Naldo R. Marcos, Barangay 10 and Lacub, Batac City, Ilocos Norte. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:11. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, kagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batac City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Beno papagayam, balbaling orod ngayon na kumablao kada kayo iti daytoy nga malem iti Martes, 29 ti mabilang iti bulan iti Abril, tawen 2025. Kami man danon kada kayo ti pakabuklan ti programa tayo, palaunan, pakaibasaan kada iti Danio, mensay na yat, ken dadumapay. Isut ga po na, kadagiti hanapay na padasan iti nagipatulod. Agipatulod kayon ta sindadaan to'y numutoy biyang nga mangibasa kadagita papagayam. Nakasekang kanayin ko nga dandanon kada kayo, dagiti intay basbasa iti intunggal aldaw, pero Sabado ken Domingo, dagito'y ket mabalin nga makaipaayda iti intay pagpampanunutan agbalin nga inspirasyon tayo ken kastameten mangi turong mangitunda kada tayo iti napinpintas nga dana papagaya. Kanya bay ti rurayan nyo agipatulod kayon. Wen adda tingor pa lang tuyanak ken gayem yo kasta timonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Inibiyang timas sa control the engineer Mark Angelos, ani engineer Mark Tuliao, kasama tayo ni engineer Mike Ramos. Ken syempre to'y numutibiyang ditekline ni Ronald Idol Domingo, ken supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. At yung Rodan ti Sunata inak panglukat para kada kayo. Sapsapulay dagidi nasamit nga kari wen sapsapulay di ayat anasudi
kailiw ko, tabarat arakop mo. Sapay ko man tadi ang bayan, agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arbay. Tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya. Sa bulan dagidi nasamit nga kari, wensap sa pulet di ayat nasudi, gapot iya adayo o biyag ko dito'y sibay ko, nabayag nga kailiw ko, tabarat arakop mo. Sapay ko man tadi ang bayan, agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arbay. Tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya. Sapay ko man tadi ang bayan, agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arbay. Tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya. Sapay ko man tadi ang bayan, agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y Parikut ken pamagbaga. Bena papagayam iti dating agundawa intay ni basa dati Daniel ni pagayam tayong Caridad de la Cruz manipod dati Suso Santa Maria Ilocos Sur. Okay? Taga Santa Maria Ilocos Sur.
papagayam. Beno papagaya mintay ibasa deti Daniel ni Ma'am Caridad de la Cruz. Maniwad pa lang iti Suso Santa Maria Ilocos Sur. Gagayam ken kabsat, okay? Dati nakamamis nga desgrasya dita bypass road. May isang security guard nga taga Pinili. Pinili Ilocos Norte gagayam ken kabsat. Kablaon ti man paygayam ni Mr. Froilan Agustin Mangova, kasama tan ken ni Mr. Charles Navarro, gagayam ken kakabsat. Kumasal kita apong kabarangayan tayo, dito'y barangay Bawa West. Kasama tan ken ni Tata Marpe ken ni Nana Juliet, ni Tata Julian Padulip, kasama tan ni Manong Virgilio Biernes, ni Compadre Bobby Palada. Kumusta kayo? Kasama tayo na ipang pangrunak man na dita balay. Madamati pa nag-swimming ni Marian ni Asayla. Okay. Kasama tayo ni Mrs. ko ni Nana Nining. Amin nakakaruba tayo dita. Da Uncle Mon, ni Auntie Grace, ni Ninong Nelson, ni Auntie Tessie, ni Auntie Mirna, ni Uncle George. Amin kayo dita. Da Doktora Remy, kaya kasama tayo ni Uncle Freddy. So amin nakarkaruba tayo dita apo ni Madam Janet Castillo aga suksuka ti Damurtis. Mabaling ka nga sukaan ti Damurtis, takaramay takaramay apay agpabukel ka si ka Janet, Madam Janet, aga nakitak detay pusmuket nga gayeb ka nga agsuka ka ti Karamay ken Damurtis. Amok tinagalam ti Damurtis ken Karamay. Detay adda talikod tabalay. Nga nakaruruot deta Karamay. No tiyempot pa nagregreg tabulong na. Narigat nga sagadan. Ore detay Damurtis. Hindi tayo pag-alalan ni Madam Janet ket dita likod tabalay. Hindi ta roar deta alad me. Mayat aso ka anti Damurtis kumpad. Ay kasta, mayat. Diyak man pa'y napudasa. Pero nga ay eken ni Madam Janet tatano manggig na gito. Ibagbagak tata. Baka agpabukel ka ngamin. Baka agpabukel ka. Adan to ading ni siyan. Okay, alawin na papagaya, malakit iragpirag pintay metlat nga bagadi gijay dakamaten. Tapno di kasta ket umanay nga pagliwliwaan tay paglinglingayan. Tamoy no kastoy nga oras ti pa kasing oras ket tiyempo ti panagina na. Kem permiti bara na gagayem ken kabsat. Nayaw awanen detay ibasa tayo nga daniwen awan ananay deti pupos ni Madam Janet nga agsuka kanot ti Damurtis. Ken agsuka ti Damurtis ken Karamay. Deta met Karamay di talikod tabalay. Manumot ti bunga na. Ada dumay di bulong na nga nakaruruot. Nagrigat nga sagadan. Nyo tayo news break tayo tayo desgrasya. Apo, engineer tayo desgrasya dita bypass. Ala, pero kadagit tayo mga agmimirianda. Nagsisina jay partes ti bagina engineer. Apo, nagamak. Dinong parna day jay poste ti poste ti street light. Digitay solar lights gagayam ken kabsat. Iso ti trending tata dito social media dayjay nakamames nga desgrasya dita bypass road diti syudad Tilawag. Nagsisina dayjay partes ti bagina totally wrecked dayjay motorsiklo may isang security guard taga barangay Badyo Pinili según iti report iti biyang ti PNP ken kastameten may isang passer ti criminology gagayem ken kabsat agpulis kumapay dito.
nga detay your oray na mairwar na ti kina panagboard na iti kina pulis apo at nagsimre ka security apay nga ta nairedep nga ta nakainom nga ta ala nagjeto ti amen tayo man iti biyang ti Philippine National Police gagayem ken kabsat iti nakamamak nga desgrasya dita bypass road iti syudad ti Lawag nayaw awan tayon awan na detay daniwan sa bagay informasyon day jay gagayem ken kakabsat ta nga rod ket ti met trabaho tay ket agi pa iti informasyon gagayem ken kabsat digiti paspasamak wag lang nga detay agar aramid ka ti istorya nga haan nga nasayaat. Beno 20 Daniw ni Madam Caridad de la Cruz. May sapay ka digitay manurat iti bangkag. Kuya digitay maawis tayo nga agipatulod ti dandani na nga manurat nga Ilocano. Digitay ket membro iti Gumil ngem adda ngamin detay grupo da. Gagayem ken kabsat. Malaksid nga detay membro dati Gumil adda pa detay grupo da nga manurat. Gagayem ken kabsat. Nagduduma adda digitay taga Ilocos Norte, adda digitay taga Cagayan, adda digitay taga Isabela, Ilocos Sur, basta dito'y Northern Luzon, Cagayan ken kabsat. Ato yan ti dani ni Ma'am Caridad de la Cruz, pauna yun ta nagpukaw kapay lang. Dito madi makidanggay diti internet, okay? At then kagayam kan kabsat ti dani ni Madam Caridad de la Cruz manipudi jay Barangay Suso, Santa Maria, Ilocos Sur. Dati susuket igid ti baybay detoy. Gagayam ken kabsat adati anti tayo nga naiyasawa di jay. Daniwan ka ayat ko. Tidaniw na nga napolwan, numabalin la kuma nga ikisubli, dagiti ka nito. Numabalin la kuma nga isubli, dagiti ka nito. Tarigagayak akan kanayon. Amakitkita ka, ken maabrasa ka. Kayat ko, nga adawen, ti dengep, ti alingasaw, ti pagabuklam. Tapno tunggal dumteng ti sipnget, mariknakbara, tapamateg, ken panangilalam. Kayat ko kumang agpapasta, iti apros ti binig nga ayat. Ket ipakita na ti kinaawan pasugnod, ken riri wenno ginura. Kayat ko at ipanaglabas ti tawen. Sika ken siyak, agkadkadwa, agkibkibin iti dana ti biyag. Kayat ko ngay tultuloy, adwa talaeng nga mangay ayam. Makipagragragsak, kadagiti sa ringit ta. Kayat ko at aginayunin, kumpasan ta ti sunata, apaggugusto ta ititunggal ka nito. Kayat ko nga ipinta, asikaken siya. Agbinulig amang namnama, itinasudi ngayak, iti agnanayon. Ni madda patingga ti amin. Kasi ti init asumingising, agtangkayag iti agmatuon. Ngem lumned, iti aningas ti malem. Ngalon unen, ti taaw ti sipnget.
Daniwan ka, ayat ko. Pero papagayam na tarot ti Danew ni Ma'am Caridad de la Cruz. Panipo iti Barangay Susu. Iti ili ti Santa Maria, probinsya iti Ilocos Sur. Pagyamanak iti anus mo panang ipatulod, Ma'am Caridad, ti Dani mo. At yorod man ti pasurot ko a sonata, ti sonata na polwan ayat anapudno. Para kada kay amin nasa ngapada, padaanan nyo ti sa balipay nga Daniw, ngayon tayo ibasa ti dahito yung malem. Ito yung sonata, ket isagot teman kan ni mother ko, Mrs. Bencita Domingo. Paborito na dito kanta kini Manang Emeline Bute de los Santos, kini Manong Edward. Dito'y Barangay Bungon, dito'y siyudad ti Batak. Ato yan, ti sonata, para kada kayo.
Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:30 sa isa. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras yung gagayem kinakabsat adto iti kaudyan nga dama ginata nga oras insigida nga pimusay ti maysa nga security guard kalpasan nga daytoy ket dinungpar na ti poste ti maysa nga street light iti bypass road iti syudad ti Lawag. May basar iti inisyal nga investigasyon iti abiyang ti PNP Lawag rumrumwar at ti nagmaneho iti tricycle wenno ti motorsiklo nga agmaris ti blue ket agnagan ti EJ Wasay daytoy ket residente ti barangay Badjo iti ili ti Pinili Ilocos Norte. May basar pa iti biyang ti PNP ti nasaong biktima ket kaipapasana iti criminology aga papan may sursurat iti nasaong pasamak ket aga tultuloy palaeng ti investigasyon iti biyang ti PNP ken rumrumarpay nga adda dagiti partes ti biktima nga dagitoy ket naisina iti mismo nga bagina kang runaan ti saka ken ti imana. Padaanan iti dado nga detalye ti nakamames nga desgrasya na pasamak iti bypass road iti Managundaway iti syudad ti Lawag. Deta ti kaudyan nga dama ginatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manibo dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:38. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. Mag-triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong believe, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Doc Herbal Coffee 19-in-1. Doc Herbal Coffee 19-in-1 with Insulin Plus. Yamanak iti Doc Herbal Coffee 19-in-1 ken Doc Herbal Capsule Super Gold ta nakatulong daytoy ng pababa iti sugar ko. Ita sa anin nga agkulayaw dagitoy matakga po iti nangatong sugar iti dara. Hatid sa inyo ng Doc Super Gold Vitamin C, Doc Herbal Capsule Super Gold at ng Doc Herbal Coffee. Ang programang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Ito ang programang magbibigay ng tamang payo, impormasyon at pangangalaga sa ating mga kalusugan.
Uminom na ng Doc Herbal Capsule Super Gold. May mga sangkap na natural tulad ng mangosteen, malunggay, guyabano at marami pang iba. Kaya para mas maging healthy, dito tayo sa natural. Ang Doc Herbal Capsule Super Gold. Mabibili sa mga suking butika, groceries at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. At ngayon, narito na ang sasagot, si Doc Mervin Engito. Tara, pag-uusapan nga po natin ang heart diseases. Ano ba ang sanhi o ano ba ang kadahilanan sa pagkakaroon nga po ng heart diseases? Unang-una nga po niyan, yung mga mali na pagkain. So, dapat ating nga pong iiwasan yung paninigarilyo, pag-inom ng sobra ng soft drinks, energy drink, coffee, at pag-iiwas ng mga pagkain na sobrang mamantika at sobrang matataba na mga pagkain tulad na lamang nga po ng karne. At ayon sa DOH, kinakailangan natin na tayo ay kumakain ng prutas at gulay araw-araw tulad na lamang nga po ng okra, garlic. Ang garlic merong allicin compound na ito ay nakakatulong sa pagpababa ng ating blood pressure. At ating isama ang Doc Herbal Coffee dahil ito ay siksik sa nutrisyon at siksik sa vitamina at mineral. Ito po si Dr. Engito, proteksyon, kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Kung gusto mong lumigay ang iyong buhay, dapat lagi tayo malusog. Mag-Doc Herbal Coffee 9-in-1 for cleansing. Makakaiwas sa mga sakit na hindi mo inakala tulad ng high blood, diabetes, at marami pang iba. Kaya kung magkakape ka, doon ka na sa may pakinabang. Nagkape ka na, lulusog ka pa. Doc Herbal Coffee 9-in-1 with stevia. Doc Herbal Coffee 9-in-1 for cleansing. Mabibili sa inyong mga suking butika, groceries, at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Atid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. RBN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:43. Beno papagaya, matiyaro dan ti panglukat tayo nga ayog bilang musika, iti maudi na 30 minutos ti programa tayo. At yaro dan ti kanta nga napoluan kay iliko ta pamatig mo, paborito ni paring Bobby Palada, dito Barangay Bawawes, iti syudad ti Batak. Manid pa lang kadagiti The Mega Mix Singers ni Miss Ronalyn Runduen. Padaanan nyo ti sumarong nga dani yung ta ibasa. Kawan mo dito'y arpan na unday
kasaluwak pa'y itan, talagsinan ti talanta, jak magawigan, jak amapengtan nga garubos ti ulwang. Lumalagip ko tiyak ken mo, tiyak na kapay dito'y denda. Kailin mo tapang mateg mo, ken nasamkit alailong. Kasaluwak pa'y itan, talagsinan ti talanta, jak magawigan, jak amapengdan nga garubos ti ulwak. Lumalagip ko tiyak ken mo, tiyak na kapay dito'y denda. Kailin mo tapang mateg mo, ken nasamkit alailong. Kanon tungag sublika, tapnoin tamanen agkita. Pero papagayam, detarod ti sunata, anapalwan iti kaili ko tapam matig mo ko na ti papagayam. Nangitulo din ti oras tayo, na dapay 11 minutos, kasangwanan ti oras ti alas 3, ngayon tayo tumanin na panagpipin nakada papagayam. Parikut, ken pamagbaga. Pero papagayam hintay ibasa deti sumaruno pa yung Daniw. Papagayam deti Daniw. Metlaing ni Ma'am Caridad de la Cruz. Manipalang iti Suso. Barangay Suso, Santa Maria, Ilocosur. Ato yun nati Daniw na. May kadwa nga Daniw na papagayam. Inna pinauluan iti kailiw ka kunanan toy. Okay? At yaro din dati pakabuklan ti Daniw ni Ma'am Caridad de la Cruz. Daniwan ka, ayat ko. Okay, kablaon ti Mampay ni Manong Joseph Pedro, iti barangay 20.
Ermita Lawag City, may isa ka digitay contributor tayo iti Daniel. Alakit paspasong adik manin manong digitay nagkaado nga Daniel mo nga nagpapintas nga magust-gustuanan digitay listeners ken viewers tayo. Ato yan ti Daniel ni Ma'am Caridad de la Cruz iti Barangay Susu, Santa Maria, Ilocos Sur. Kailiw ka. Iti pa nagtugaw ko, iti puraw a kadaratan. Matmatmatak ti swimming pool. Anaynay, adagasan ti puloy. Sakbay, ayagibas na. Dagiti narway, alaglagip. Ang mga ayab kanyak, ket ikulding na, dagiti lagip da sa emken ragsak. When, tabra sa enak manen, dagiti luwan, o dagiti luwa nilagip. Kadagiti lagip, nangagas, kadagiti sasaibek. Ken pulpulkok ko, kabayatan, nga ilililinak titakyag tipuloy kendayeng. Dagiti bulbulong umanay amang ep-ep. Itinapalaos nga ili ko. No pay amok, di ka nagsubli. Ado na dekada, tilinapsi ti panawen. Kaili kon tilong ay mo. Panang dayeng ta iti musika a nagbalin akawar ti ayanayat ta. Kita apan ang laglagip ko maaninag ko dagiti na maris akanituta. Mabuybuyak makaabo kay Rick na nga isim mo. Nakagagayan ka, latamang sarabo kanyak. Iti datateng ko, rumimrimat dagiti matam. Amang yawat iti sabong ti rosas. Agsubli-subli aklata dito'y ursa mayor. Tadi agkupas dagiti lagip. Amang ipalpalagip, iti kinatarnaw, ti ayat mo. Saan to mapukaw, ti sinaw, ti pamateng mo. Amang paspasantak iti agdama, anaynay, kadkaduwak, iti panagmaymaisak. Numabalin lakuma, apasubliek dagiti kalman. Tap na makita, ken maarakop kalatta. Apara tingnay ko iti agnanayon. Ayat ko. Pero papagayam, deta tinakapinpintas nga Daniel ni Ma'am Caridad de la Cruz, manibo di Susu, Santa Maria, probinsya ti Ilocos Sur. Alawin papagayam pagyamanak, digiti iso amin nga agi patulod ka digiti Daniel da. Kablawak man pay ni Apo Kapitan Oswald Ancheta Valente, manipo dita Corimao. Ni Ma'am Melody Laureta Ginaldo, ken ni Ma'am Imelda Toledo. Agpada nga taga-probinsya iti Isabela. Sametan ni Manong Joseph Pedro, iti Barangay 20, Ermita, Lawag City. Ni MS Carmen Cid, o ni Ninang Carmen Cid, dito Siyudad Tibatak, ken ni kabsat tayo nga Victoria Digay.
ay dito'y barangay San Pedro, iti syudad ti Batak. Kariso amin nga agipat patuloy diti Dani na. Thank you very much. Kasama na nagitay pa taga Claveria, Cagayan. Kasama tayo ni Mr. Roland Pena. Manibod pa lang iti Pagilian nga Guam. Imiso na kaya tubo met lang iti Santa Maria, Ilocos Sur. Alawen papagaya malakaro din natin kundaway nga agyaman ken pumakada. Diyos na itagina iti panangkadayo manen kanyak. Iti laso iti 3 oras. Nanibod pa iti oras telas 12 agpapanin iti daytoy nga oras. Diyos na itagina keta sapay kumatada kay tumanin into bigat nga mangkadwa kanyak. Ken awisan kayong kalayon ninyo ti agdengeg kali sa amin nga programa dito estasyon tayo. Nakadwa karo din ang nagserbi ti biyang ti Master Control the Engineer Mark Tuliao, kasamatan ni Engineer Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken syempre to inmo ti biyang testimonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo, may batbati ti imbagada na imbag nga malem tayo minasangapada ken agan-anad tayo nga kan kanayon. Bye-bye na po and we love you all. Ato yan ti Maudia Sonata, ipasurot tayo ti Dani ni Ma'am Caridad de la Cruz.